Bonzour tou dimoun, bienveni dan enn lot epizod Moment de partage, prezante par Eye to Eye Optical. Wi, Kalim, zordi mo pran tou to dialog. Samem to ti pou dir la. Wi, be koz toutem. Kouma zot pe kapav trouve, Kalim pa pou prezant lemision tousel zordi, pou ena mwa osi e Melvina. Ki manier, Melvina? Bonzour Giovanni, sa va? Bonzour. Biensir, mo'nn get bann video, tousala, mo trouv Kalim akote ar Melvina. Mo ti zalou. Wi, to pa trouv dan bon, kouma dir. Wi, mo ti kife mo vinn akote mwa osi, mo pran enn ti plas. Tre bien, to'nn bien fer, to'nn vini zordi. Ki bien fer? Nou pa ti bon? Nou pou kwi enn bon kari poul pou enn okazion spesial. E kouma Melvina pe dir, zordi se enn emision spesial, parski sa manze ki nou pou prepare la, nou pou al partaz li a enn NGO. Sa meni ki nou pe prepare zordi la, mama, to avek to kwiyer, to. Li pare li, Kalim. Mwa, mo dir, be, pa pou met ingredian la? Donk, enn ti moman, pa prese. To pa get emision la, ki? Ale, dir, dir. Wi. Sa meni ki nou pe prepare zordi la, zot pou trouve, nou ena bien tigit dan karay, tousala, zis pou montre zot kouma prepar li. Me deryer lakamera, ena enn lot lekip ki pe prepar mem manze. To kone ki fer? Zisteman, pou ki nou kapav fer sa donasion la zordi. Vwala. E ki bann ingredian nou pe servi ladan, Melvina? Donk la, sa ki nou pou servi, bon, kouma to kone, kari poul, nou bizin nou poule. Wi. Nou pou met ef, pomdeter, e la nou pou ena pomdamour, zwayon, tilani, ay, zinzanm, kotomili, lamant, enn tipe zepis kalia, zwayon frir, yaourt, kanel, zirof, disel, dipwav. Ki ingredian mo pou met avan? Nou bizin alim dife avan la. Nou bizin marinn nou poul avan. Ayo, wi. Wi. Non, touzour. Parski kan mo'nn get lemision, mwa, mo trouv Kalim vit, vit pran ingredian, met dan bol, fer sa bann zafer la. Wi, me non, nou fer li step by step. Ok. Ok? Nou montre toulede zordi la. Ale, ok. Nou zwenn zot deswit. Donk la, sa ki nou pou fer, nou pou al frir nou pomdeter e nou ef. To pou ed mwa? Biensir, ale, Kalim, fer ti... Non, zordi mo lebra krwaze zordi. Ale, met delwil avan. Nou les li bien presofe. Ase? Non, met bien, nou pou deep fry nou pomdeter e ef. Ase? Met ankor. Met, tan li pa dir twa ase, to pa arete. Ah, ok. Wi. E non, kifer to pe kouver? La nou al met nou pomdeter. To'nn deza kwi, Giovanni? Ki to'nn kwi? Chips. La, li pe fer swi, swi, swi la, sa, li pe bon, li pe, ok. Pran to kwiyer, pran to kwiyer. E vous autres, sa kwiyer la, non, pa met li sa. Li pankor mem kone kouma kwi. Me non, les li, les li aprann enn tigit zordi, Kalim. E, zot pa pe donn mwa mo katchoul. La ki mo fer? Tourne la. La, nou les li frir, tourn, tourne de tanzantan. E, li fer shh. Ou mem, ou pe kone, e? Wi, to pa pe tourne. Hein. To pe zis, wi, tourne. Ayo, li pe glise. La, la. La. La, mo abitie kwi, mwa. Mo abitie kwi, mwa. Ki to abitie kwi? Mo frir chips, frir sosis. Bwi minn. Bwi minn. Ah, to bwi minn tou? Wi. Ayo, kontigne twa. Ale, les mwa kontigne. Donk la, sa ki nou pou fer, nou pou frir nou pomdeter bien. E answit, nou pou frir nou ef osi enn tigit. Ok. Dakor? Ale, kouma zot pe trouve la, la nou demi frir li. Parey kouma pomdeter la osi, nou pa frir li konpletman, nou demi frir li, nou donn li enn ti kouler. Ok. Vwala, koumsa. Giovanni, check zis enn kou. Eh! E vous autres, zot pe badine, hein? Pran to kwiyer, Kalim. Ale, vwala. Ti ka tir li tou, ale. Kifer nou fer sa demi frir la? Zis pou li gagn ti dorir e, kouma dir, li kwi pli vit osi. Ok. Dakor? Ale, Kalim, mo pou donn twa enn ti mision la, to pou al blend sa onion la avek sa pomdamour la, to vini. To fer enn zanr pire, ok, to vini. Korek? Dakor. Sa ve dir kifer, Kalim? Twa, to pou res la, nou pou marinn. Sa se bann dimoun de konfians. De konfians. To konpran? Twa res la mem. Ale, twa to pou la, nou pou marinn sa poul la ansam. Ok. Ok? Ale. Ale, Giovanni, twa to donn mwa enn ti koudme, nou marinn sa poule la. Ok. Nou kapav azout enn zafer, Melvina. Dir mwa. Sa plas kot Kalim ete la, pli top ki seki laba la. Hein. Parski kouma to get la, to trouv tou pre, kwa. Ay, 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 aster to al aprann la. Dir ki bizin fer. Ale, nou met nou poule, nou met enn tipe disel avek dipwav. Ti, ti, tigit koumsa? Enn tipe. Vwala. Kalim ti fer sa koumsa. Sa bizin kone kouma mete sa. To bien anvi fer parey kouma li la, twa. Ase oubien ankor? Ase. Mintnan, nou met enn tipe tilani. Inn dir mwa, Giovanni, nou met ingredian. Si mo pran mo kouyer pou mete, mo trouv li la fini mete. Ale, met sa la la. Avek sa kouyer la mem la. Gro. Non, sa nou pou met trwa kouyer a bous. Vwala. Ayo, pou met legan, ou gagn tigit difikilte la. Ankor? Ankor trwa. Ah. Mo bliye, mo pe kot kote tou. Fouf. La. Good. Sa santi bien bon. Sa se zepis kalia la. E la nou pou met tou. Enn yaourt. Natir, hein, presize se natir. Vwala. Apre? Nou met enn tigit zirof. Apre kifer sa nou mete? Sa se bann zepis pou li gagn enn tipe plis de flavors. Ok, parski kan, lontan kan mo ti pli tipti, kan mo granmer kwi, toultan li dir, "Met, zet de zirof ladan." Zirof, zet de zirof ladan. Me nou pa kone kifer. Non, sa se bann zepis ki donn bien flavors a bann manze, hein. Donk la, nou met enn tipe zwayon frir. Sa santi bien bon. Sinon, zot kapav frir zot zwayon osi, hein. La, nou pe servi enn ki deza frir. Ok. Nou met enn tipe lamant. Trouve, inn dir Giovanni, pran plas Kalim, ti met ingredian, ti met lamant, ti met tipe kotomili. Wi, li met tou. Avek la, to met Kalim pli bon ki mwa. Non, la, to met enn tigit ay zinzanm. Enn gro kouyer. Rate, rate, mo pran koumsa, la, gete, se bien. Enn gro kouyer. La? Korek. Ok. Aster Kalim kote avek so... Bye, Kalim! Mo vini, mo vini. Get to portab inn tonbe la, get dan kwin laba. Mo osi, mo osi, mo gete mem. Ale, la, nou met sa pire de tomat avek onion la. Vwala. Fou, ena travay ladan. E nou melanz tou. Vini, vini, vini. Rant, rant dan mo plas, rant dan mo plas. Bon, mo ena ankor enn travay la, mo oblize. Mo get deryer ki bann la pe fer, ok? Nou met enn baton kanel osi ladan, pa bliye. Taler to revini, Kalim. La. To abitie fer sa lemision la, twa. Les mwa. Melanz li bien. La. Vwala. Nou fer bann ti antay dan poule la osi pou ki, kouma dir, tou sa bann spices la bien rant ladan, pou li bien marine. Zot pou rir mwa, ofet, vremem linn fer, kouma apel sa? Bann ti antay. Bann ti antay. Mwa, mo pe dir, oh, yo, get bann la kouma koup sa poul la. Donk la, to marine li bien. To pou dir mo bien pa konn kwi, non? Non, to bizin aprann. Tiki tiki, to pe dir, se sa mem nou pe fer la, moman de partaz. Se vre, moman de partaz, se enn moman ki nou partaze ansam. Ansam. La, nou pe aprann kwi. Mo espere kouma lakaz la, la. Enn zour mo pou esey sa. E la, mo pou avoy zot enn foto. To avoye, bien sir. Kouma inn vini. Wi, kouma sa inn vini. Vwala. Aster, si fer kouma dir, to pe fer enn poule la, kalia, kouma to pe fer. Avek ki nou akonpagn sa? Sa, mwa, mo kontan manz li swa avek dipin, swa zot kapav manz li avek enn bon ti diri isi, enn bon ti salad. Ok. Meyer. Hein? La, se bon? Vwala, tre bien. Fini la? Non, la, aster nou al met nou dizef avek nou pomdeter an dernie. Kifer nou met li, ay, mo pe gobe mwa. Vwala. Kifer nou met li an... Pou kouma dir, li pa kraze osi, dakor? Donk la, nou marine li bien, ah wi, se lezerman, lerla. Ok. Ok, parski to ef li ase frazil. La, nou to marine li. Ok. Bien. La. Vwala. Nou les li. Mintnan ki nou les li poze 2 zer tan. Ale, ray, dan 2 zer tan, nou rezwenn. E la, Melvina, mo tann pare devan four avek to poul ki fini marine. Marine pandan 2 zer tan, bien sir. E la, nou pou al met li kwi. Sinpleman. Kot li arive? Parski nou fini met delwil tou laba. La, nou pe pas a kwison. Zot an retar, selman. Kifer? Bon, lekip deryer, inn fini kwi, e nou pe koumans al met dan take-away tou. Ah, pe met dan take-away? Ah, super sa. Be sa, mwa osi, mo panse mo al donn enn ti koudme. Nou ale, non? Nou ale. Atann mwa, mo osi mo vini, antretan sa kwi. Ok. Donk la, sa ki nou pou fer, nou les li kwi enn tipe. Answit, nou pou azout enpe delo, kouma dir li gagn enpe plis lasos. E pandan konbien letan nou bizin les? Anviron 30 a 40 minit, li pou fini pare. Ok. Nou les li a kouver kwi. Be, antretan, nou, nou pe al met manze dan take-away. Vinn mo trap li. Les mwa mo trap li. Non, les mwa mem mo trape. E vwala, zot, nou ti kalia poul inn fini pare. E mo swet zot enn bon apeti. E mersi a Giovanni e Kalim. Mersi twa osi, Melvina. De rien. Giovanni, to'nn aprann enpe kiksoz la? Wi, mo pou al esey sa, mwa osi lakaz. Be, tre bien. Tou bann dimoun ki pou eseye, be, zot kapav dir nou an komanter kouma sa pase kot zot. Vwala. Nou dir enn gran mersi a lekip ki'nn travay deryer pou kwi plis manze ankor e nou al partaze tousala. E mersi a Eye to Eye Optical ki'nn prezant sa lemision la. Nou zwenn zot tre biento pou enn prosenn epizod. Bye bye. A lokazion Ramadan, Eye to Eye Optical pe lans so nouvo brand, Soufi. Enn linet ki disponib an plizier model. An se moman, kan ou pe aste enn montir Soufi, ou pe gagn enn montir Cineman an kado avek 10 % off lor ou lenses. Vinn zwenn nou an magazin ki trouv a Sir William Newton Street a Port-Louis, Prestige Building, Royal Road a Curepipe, Plaisance Shopping Village a Rose Belle. Term e kondision aplikab.